Bhuel, is fuirist a aithint gur in Éirinn atáimid. Uair a chloig ó shin bhí sé ag stealladh báistí agus mar sin bhí feadh na hoíche aréir ar fad agus feadh na maidne ach tá an tráthnóna go hálainn anois. Tá an ghrian ag soilsiú os ár gcionn in airde agus bhí amhras mar gheall ar an gcluiche seo. B'éigean don réiteoir Ciarán Brannigan an pháirc a scrúdú fé dhó ach buíochas le Dia is dóigh liom go ndearna sé an cinneadh ceart. Dúirt sé go raibh an pháirc féinig go breá. An t-eagla a bhí ar an réiteoir ná go dtiocfadh díle báistí tráthnóna. Ach tá an bháisteach glanta léithe agus le cúnamh Dé mar sin a bheidh go ceann uair a chloig go leith nó mar sin. Dún na nGall age baile i gcoinne Átha Cliath, an ceathrú babhta is 20 acu sa tsraith ag imirt i gcoinne a chéile. 15 cinn buaite aige Bleá Cliath, 6 cinn aige Dún na nGall, dhá cheann cothrom ach tá 10 mbliana ó bhuaigh Dún na nGall ar Bhleá Cliath sa tsraith agus dheas leo é a dhéanamh. Tá siad go maith, imríonn siad go maith anso de ghnáth i mBealach Féich. Dún na nGall ag imirt ó thaobh na láimhe clé, tá Michael Murphy dulta go lár na páirce go fóill ach go háirithe. Níl aon ghaoth mhór ag séideadh anso tráthnóna agus más féidir leis na himreoirí bonn a chimeád fúthu, ba cheart go mbeadh comhrac suimiúil againn agus láithreacht Dún na nGall i mbun cosanta agus Frank McGlynn, tháinig sé isteach in áit Darach O'Connor a bhí ainmnithe sa líne lán tosaigh ach bheifeá den dtuairim gur mar chúlaí breise b'fhéidir a bheadh McGlynn ag feidhmiú ach láithreach seo chugainn Ryan McHugh, an chéad Ruathar chun cinn aige. Dún na nGall ag coimeád seilbhe, Marty O'Reilly agus seans anseo anois agus bonn curtha fé agus sin ana-cheann ar fad má tá sé fada go leor. Pointe ghlórmhar ar fad aige Jason McGee. Bhuel, a leithéid de thús ansin a bhí ann ó Jason McGee ach arís an caith isteach buailte acu, Frank McGlynn ag teacht amach go domhain agus eisean idir é féin agus Ryan McHugh a chruthaigh an deis sin ach a leithéid de chríoch. Ealaíonta amach is amach agus tá an ceann eile, ceann eile buaite i lár páirce agus cheana fhéinig tá a rian fágtha aige Ryan McHugh ar an gcluiche seo agus Murphy anois gan aon scór ón imirt aige Murphy sa dá chluiche roimhe seo cé gurb é an príomh-naoscaire ceart go leor le 1-5 trí chéile agus Bleá Cliath sásta suí siar agus an pheil a dh'fhágaint fúthu. Mar sin. McGlynn, an chuma air siúd go mbeidh sé b'fhéidir mar leathchúlaí láir nó sa chuid sin den bpáirc pé scéal é. McHugh arís, an dá chliathán mar sin fiscithe aige McHugh ach Jack McCaffrey agus an chéad duine ó Bhleá Cliath i seilbh na peile. Dhein Naíscoil an-chuid den iompar ós na leathchúlaithe go dtí sna tosaithe an chéad lá i gcoinne an Chabháin ach Ciarán Kilkenny bogaithe amach ón líne lán tosaigh. John Small, ceathrar ó chic an Bhaile Munna ag tosnú tráthnóna. Fenton, b'fhéidir an duine is tábhachtaí ar fhoireann Jim Gavin i láthair na huaire. Siar go dtí Scully. Arís, Dún na nGall leis ag cúlú siar agus gan ach tosaí amháin acu fágtha istigh. Buailte isteach aige Bleá Cliath, ba cheart go mbeadh san fé smacht Eoin O'Gara ag cruthú deacrachtaí ach scuabtha leo aige na cosantóirí ceart go leor. Shane Thompson agus beidh sé féin agus Michael Murphy agus Jason McGee ag iarraidh greim a dh'fháilt ar an dtrian láir agus is í an forlámhas a bhíonn aige Bleá Cliath de ghnáth sa chuid sin den bpáirc a chuireann bonn féna gcuid imeartha, bunchloch is dócha a d'fhéadfá a thabhairt air ach tá Dún na nGall tosnaithe go maith ach sin botún aige Murphy. Pas láimhe agus ar an taobh thall den bpáirc Philly McMahon éalaithe chun cinn i ngan fhios. Buailte isteach aige siúd. Faighte aige Dean Rock, beirt ó chic an Bhaile Munna agus seolta isteach i lár slí anso agus deis eile ana-ghéar ach tá pointe cláraithe aige Shane Carthy agus na foirne cothrom. Tháinig sé ó mheancóg ó Dhún na nGall agus iad ag briseadh amach. Ní minic a fheiceann tú sin. Míthuiscint idir na himreoirí ag teacht amach. Chruthaigh sin spás do Philly McMahon agus le cúpla pas íseal cruinn isteach, bhí go leor spáis ag Shane Carthy chun iad a chur ar comhscór. Sea, tháinig an botún ó Mhichael Murphy. Neil McGee. Socróidh sé sin an líne lánchúil é a bheith thar n-ais féin agus Paddy McGrath. Taithí na mbliana acu. Sé Neil McGee an t-aon amháin a bhí ag imirt 10 mbliana ó shin nuair a bhuaigh Dún na nGall go deireanach ar Bhleá Cliath. Ó Dhún na nGall atá i gceist agam. Tá cinnte go raibh leithéidí Cluxton ag imirt is dócha, tá sé siúd ann ó 2001. Ach an chuma ar an scéal go mbeidh an dá fhoireann sásta an pheil a dh'fhágaint fén dream eile nó go dtiocfaidh siad in áirithe sin suas fén bpáirc ach botún ansan agus obair mhaith déanta aige Conor McHugh chun an tseilbh a bhuachtaint thar n-ais. McMahon tacaithe go dtí an dtaobh so an turas so. Ciarán Kilkenny, tá sé cosúil le cluiche fichille. i láthair na huaire. Níl aon tábhacht puinn ag baint le hionad chun na fírinne a insint. Is féidir leis na línte leathchúil ar fad geall leis dul ar an ionsaí agus an tseilbh acu. Darren Daly ar dhuine díobh san agus is dóigh gur anois tá an réiteoir tar éis rud éigint a bhrath. Tá dhá pheil ar an bpáirc agus caithfear déanfaidh Eoin O'Gara an ceann atá tagtha isteach n'fheadar cad as a tháinig sé. Ach leanfaimid ar aghaidh mar sin le cic saor do Bhleá Cliath. Buailte siar chomh fada le peileadóir na bliana 2 bhliain ó shin, Jack McCaffrey. San áireamh ar an bhfoireann rathúil ansan i gcluiche ceannais Chorn Mhic Shigiúir le déanaí ach John Small anois ag dul chun cinn. Jason McGee á choimeád lasmuigh dho. Leithead na páirce á úsáid ag Bleá Cliath gan aon bhearna bainte amach go fóill. Tá ceann bainte amach ag McCaffrey anois má tá. Siar go dtí Darren Daly. Agus tá iachall á chur ar na foirne tabhairt fés na pointí ar na cliatháin má theastaíonn uathu. Níos deacra tabhairt fé phointe agus tú os comhair an chúil ach seo John Small. Cé ná beadh an oiread san aithne air mar fhear scórála, siar anso arís agus faighte anso aige Reddan agus tá san imithe ar chlé agus ar fóraoil. Agus arís eile teaicticí Rory Gallagher curtha i bhfeidhm anseo, gach duine taobh istigh den líne 45 slat agus tá sé ag rá le Jim Gavin agus a fhoireann, bhuel, tá muid anseo, seo mar a imreoidh muid an cluiche, má tá sibh ábalta muid a bhriseadh síos, Fáilte romhaibh ach ag deireadh an lae má tá siad ábalta go leor brú a chur ar na ciceanna mar sin beidh sé deacair iad a bhriseadh síos, is dóigh liom, a Bhriain. Sea, suimiúil go leor, Mark, abair, tá alt sa chlár inniu ag iriseoir áitiúil ag rá go bhfuil cur chuige difriúil ag Dún na nGall i mbliana, ionsaitheach agus an pheil á cur isteach i dtreo na dtosaithe i bhfad níos tapúla ná mar a bhí, b'fhéidir, le cúig nó sé de bhlianta anuas ach is dócha nuair atánn tú ag imirt i gcoinne churaithe uile-Éireann agus lár-imreoirí nua agat féinig, go mbeifeá ábhar cáiréiseach. Tá beirt ag troid anso, Paddy McGrath agus duine eile ina choinne. Laistiar de dhroim an réiteora tá Páidí Hughes, an maor líne ag coimeád súil air sin ach idir an dá linn Ryan McHugh ag dul chun cinn anso. Is dóigh liom gurb é Conor McHugh agus Paddy McGrath a bhí in adharca a chéile ach deis anso Ciarán Thompson á scaoileadh uaidh agus an fear mór arís. Ceann dainséarach ag tuirlingt istigh ansan. Cosanta go maith aige Michael Fitzsimons, chaithfeá a rá. An chuid sin den bpáirc ábhar fliuch ach pé bruíon a bhí ann tá siad tar éis réiteach a dhéanamh lena chéile agus an cluiche ag dul ar aghaidh dá réir. McCaffrey isteach anso i lár slí. Ciarán Kilkenny trasna arís anso go dtí Scully. John Small, is dócha ná fuil éinne ar an bpáirc atá tar éis an pheil a láimhseáil níos minicí ná Small, b'fhéidir. Ruathar aige Eric Lowndes anso, Philly McMahon agus ceann eile fós ach coimeádta istigh aige O'Gara ach mísheans leis gur thug a luas féinig amach é. Díreach é, ach ag caint ansin fá na cluichí a imríonn Dún na nGall anseo, is léir go n-imríonn siad cluichí i Leitir Ceanainn, in aghaidh Chiarraí, i Baile Átha Seanaidh chomh maith ach, Ins an chraobh, a Bhriain, tagann siad i gcónaí ar ais go Bealach Féich anseo. Tá siad ábalta atmaisféar ar leith a chruthú anseo. Tá an lucht féachana mar chuid den chluiche agus is léir go bhfuil siad ag iarraidh seo a imirt mar chluiche craoibhe mar tá tá na taicticí curtha i bhfeidhm acu anseo. Tá siad fíordheacair a bhriseadh síos. Anois, do dheineas tagairt do rud a bhí ag tarlú ins an eachtra agus tá Páidí Hughes tar éis Ciarán Brannigan a chur ar an eolas agus is léir go bhfuil cárta an duine is dócha le bronnadh ar Conor McHugh anso, duine de laochra na foirne fé bhliain is 20 cúpla bliain ó shin agus nílim cinnte tá ceann aige siúd ach glacaim leis go bhfuair Paddy McGrath ceann chomh maith céanna ach cinnteoimid é sin. Bhuel, deirtear liom an chluais gur ceann amháin atá bronnta ach is ait liom é sin, Mark, abair bhí an bheirt acu ag stracadh as a chéile. Díreach, ach rud a tharla b'fhéidir sa chéad 30 soicind den chluiche, rith Paddy McGrath chun tosaigh agus bhí ar Conor McHugh coinneáil suas leis. Ní raibh sé in ann an t-am sin. B'fhéidir go raibh an ceacht foghlamtha aige ach caithfidh sé bheith cúramach agus é ar cárta buí anois. Seo chugainn an fear óg i lár na páirce Jason McGee ó Chloich Cheann Fhaola. Martin O'Reilly agus é faighte an tarna hiarracht aige ach arís tá an líne 5 mhéadar is 40. Á chosaint go tréan aige Bleá Cliath as san siar. Eoin Bán Gallagher anois a tháinig isteach mar ionadaí i roinnt mhaith cluichí craoibhe an bhliain seo McCarron. Ach é sloigthe siar aige triúr cosantóir ansan agus, bhuel, Ryan McHugh ag dul isteach ach níor cheapas go raibh mórán ann. Bhuel, sna coinníollacha mar atá siad inniu, a Bhriain, má théann tú chun talamh, déan dearmad air, tá an liathróid ar shiúl agus Dún na nGall ar, caithfidh siad sin a fhoghlaim fosta agus Baile Átha Cliath anois ar an fhrithionsaí. Sea, tá an ghluaiseacht seo beagán níos tapúla. Tá Dean Rock ar an dtaobh seo den bpáirc anois ag feitheamh le liathróid ach tá 60 méadar idir é agus an pheil i láthair na huaire, cé go mb'fhéidir go dtiocfadh ceann chuige anois. Seo chugainn Niall Scully ó Theampall Óg Sráid Synge, club céanna gan dabht le Eoin O'Gara. Trasna anseo go dtí fear na Peregrine, Eric Lowndes. Go leor daoine gan dabht in easnamh ar an dá fhoireann ach seo chugainn Fenton. Bhuel, nuair a bhíonn sé siúd ar fáil bíonn, ní bhíonn aon fhonn ar Jim Gavin é a dh'fhágaint ar an dtaobhlíne ach ardaithe leis go maith aige Kieran Thompson agus Paddy McGrath anois ag treabhadh leis amach, ag luí isteach i gcoinne a chéile comhrac ach an réiteoir ag ligean leis an gceann san agus den gcéad uair brú á chur aige Bleá Cliath ar Dhún na nGall an-fhada suas fén bpáirc ach beirt, duine as gach taobh seachas Stephen Cluxton i leath Bhleá Cliath fé láthair gach éinne teanntaithe sa trian láir. Gá mar sin le fuascailt éigin déanamh ar an dtranglam. Jason McGee féachaint ana-aibidh ar fad. Brú orthu anso aige Eoin McHugh agus tá luas ag an bhfear. Tá duine amháin curtha dhe aige, Dean Rock fágtha go maith laistiar de aige. Isteach i lár slí ach gheobhaidh Darren Daly é sin ar a chaothúlacht agus tosnóidh sé arís. Amach anso anois chomh fada le Kieran Reddan. John Small. Páirc maith go leor, abair, níl aon drochíde faighte fós aici ós na fearaithe a bheith ag rith timpeall ach b'fhéidir go mbeadh cuma na scríbe níosa mhó ar an bpáirc fé cheann scríbe anso. Ach seo chugainn McMahon agus McCaffrey. Is leithéidí McCaffrey is dócha go bhfuil an luas acu na bearnaí a bhaint amach más ann dóibh. Lowndes. Trasna anso chomh fada le John Small. Faighte aige Conor McHugh. Chéad duine curtha dhe aige Micheál Carló Ghaoth Dobhair. An-chóngarach don dtaobhlíne agus Paudie Hughes ag cinntiú nach raibh san imithe amach ach sásta go leor ligint le Bleá Cliath agus Eoin O'Gara anois. O'Gara anois tá sé 30 éigin bliain, bliain is 30 go deimhin fhéinig ach fear nár éirigh leis de bharr gortaithe b'fhéidir cúpla bliain as a chéile a bhaint amach ar an bhfoireann agus Neil McGee ag dul sa tseans ansan agus tá cic 5 mhéadar is 40 bronnta. Yeah, pas fíor dainséarach isteach ansin mar a fheiceann muid arís é nuair a landann sé i lámha Philly McMahon. Tá sé ábalta an pas sin a chur isteach i dtreo O'Gara agus b'fhéidir go bhfuair McGee teagmháil leis an chos díreach ag an soicind ceart. Ach seo teist agus scrúdú ceart do Jim Gavin agus é ag caint anseo ar an taobhlíne. Beidh air seo a láimhseáil agus beidh ar an fhoireann sin a dhéanamh i rith an tsamhraidh fosta. So is cleachtadh maith é i rith b'fhéidir an earraigh anseo go bhfaigheann sé scrúdú mar seo mar tógfar ballaí i rith an tsamhraidh fosta agus beidh orthu fáil thar an bhalla. Is dóigh liom féin b'fhéidir go mbainfidh 10 gcúilín an cluiche seo i ndáiríre, a Bhriain. Tá sé an scór ag dul a bheith an-íseal ar fad. Sea, níl ag Bleá Cliath ná deireanach ach 10 gcinn de chúilíní i gcoinne Thír Eoghain agus sé seo an fear a fuair ceann iontach i bhfíordheireadh na himeartha chun é a chothromú agus tá san imithe ar chlé, an tríú ceann curtha ar chlé acu. Bhuel, an rud is annamh is iontach, de ghnáth, bíonn sé thar a bheith cruinn ar fad. Tá's agam féin go bhfuil an dromchlach thar a bheith sleamhnach anseo agus b'fhéidir nach raibh sé ábalta an teagmháil ceart a dhéanamh leis ach má fhaigheann sé deiseanna, cuirfidh sé thar an trasnán é b'fhéidir 99% den am. Beidh sé beagán níos deacra má tá leis an pháirc a bheith ábhar sleamhain agus beidh sé níos deacra aige sna daoine i mbun na gciceanna saora an dá chois a choimeád fúthu i gceart. Thompson ag dul do Mhikey Murphy an pheil a choimeád istigh agus Murphy ina sheasamh amach sa gcluiche le tamaillín anois. Seo chugainn McCaffrey buailte isteach agus tógtha go diail ar fad agus é ag titim chun talún ansan aige Conor McHugh. Ach léigear ardaithe ar deireadh thiar agus tá 14 nóiméad geall leis caite. Féach air sin, 18 bpas coise aige Bleá Cliath. Dochreidte an difríocht sa chur chuige. Sin é an tarna ceann ag Marty O'Reilly agus tá Eoin McHugh gafa laistigh de Mhichael Fitzsimons. Ardaithe go hálainn ar fad aige. Fitzsimons anois d'iarraidh é a bhrú amach. Buntáiste ó thaobh nirt agus toirt ag an lánchúlaí ach ní, caint ar lánchúlaí, Neil McGee thar éinne eile ansan istigh. Botún aige Cluxton, ana-leacht ar fad mar ghlanadh agus McGee eile fós, Jason an trusa agus botúin ag teacht ar dal ach seo bearna maith anois aige fear Ráth Éanaigh Fenton. Scaoilte uaidh láithreach aige ach gheobhaidh sé thar n-ais í. Anois níl an chosaint socraithe i gceart aige Dún na nGall. Isteach go dtí Eoin O'Gara. Faighte anso aige Ciarán Kilkenny. Leathsheans aige O'Gara ag dul isteach ansan an chic saor meallta aige. Is dócha an t-ionsaí is tapúla Mark feicthe againn inniu. Agus arís eile an neart atá ag O'Gara anseo agus an chodarsnacht b'fhéidir a bhíonn idir an dá uimhir 14, Murphy ag imirt i lár na páirce ach is cineál lántosaí traidisiúnta é O'Gara, fanann sé ar imeall na cearnóige agus is cineál muna bhfuil siad ábalta rud ar bith a chur isteach go híseal chuig na cúinní, tá siad ábalta an liathróid ard fada a chur isteach fhad le O'Gara agus le Neil McGee chun tosaigh, d'fhág sin Frank McGlynn air agus tá difear an domhain idir an bheirt acu. Seo seans níos deise b'fhéidir agus níos fusa do Dean Rock. Buailte amach i dtreo an chúinne thall níosa mhó aige agus eatarthu istigh mar sin. Chéad scór aige Dean Rock tráthnóna. Agus an cluiche seo, tá sé imeartha de réir taicticí Dhún na nGall. Is léir go raibh siad ag obair ar seo i rith na seachtaine. Agus rud amháin fá Dhún na nGall, b'fhéidir, Brian, thar na blianta ar na mallaibh, níl aon eagla orthu roimh Bhaile Átha Cliath cosúil le foirne eile, b'fhéidir. Anois faighte anso aige Shane Carthy a scóráil an chéad phointe dóibh ach a d'iarraidh an pheil a phreabadh ansan agus sin rud ná déanfaidh sé róthapaidh arís, b'fhéidir. Chuaigh an pheil greamaithe sa talamh sa phlóda. Michael Murphy ach obair mhaith ansan aige Kieran Reddan ag cur stop leis agus tá 15 neomat goile ó scóráil Dún na nGall go deireanach ach an ceann san imithe ó smacht orthu agus ar fóraoil. Sin chéad cheann ar fóraoil acu agus 3 cinn ar fóraoil aige Bleá Cliath. Stephen Cluxton. Cé a chreidfeadh go mbeadh caipín ag teastáil de bharr na gréine? Ach mar sin atá. Buaite go maith aige Shane Carthy ó chumann Naomh Uinseann ach deacrachtaí aige agus go deimhin féin Dún na nGall ag buachtaint na peile thar n-ais. Seo chomh fada le Michael Murphy. Micheál Carroll ar an dtaobh so den bpáirc agus Murphy ag dul ina threo ach, bhuel, na Bleá Cliath ag fanacht glan de agus D'oscail bearna ansan agus Ryan McHugh i lár slí ag preapadh an pheil ionas gur féidir leis smacht a chur uirthi. Ní phreabfaidh agus bhí beirt cliathánach chun é a chinntiú ná gheobhadh sé seilbh. Foighne ag teastáil b'fhéidir níos mó ná aon tréith eile tráthnóna. Seo chugainn Fitzsimons. Laoch an athimeartha sa chluiche ceannais anuraidh. Noel Scully beagán níosa chiúine ná mar a bhí sa Chabhán nuair a chonaic muid an chéad lá amuigh é. Philly McMahon. Sé Darren Daly atá fágtha istigh anois aige Bleá Cliath mar lánchúlaí ach botún ansan agus ní féidir le John Small smacht a choimeád air sin ach níl éinne chun tosaigh ar Mhicheál Carroll, éinne beo ach Eoin McHugh agus bhí triúr ó Bhleá Cliath chun tosaigh air siúd mar sin. Siar a chuaigh an pheil ach tá Laighean acu anois ag teacht in aon líne trasna na páirce agus deis anseo anois ag an bhfear eile Jamie Brennan ná fuil puinn aithne againn air. Ó Chumann Réalt na Mara, Murphy, pas cois eile isteach ansan ach obair mhaith aige Ciarán Kilkenny, ait go leor, uimhir 5 a bhí ar a dhrom aige Kilkenny i gcoinne Dhún na nGall sa chluiche ceathrú ceannais an bhliain seo imigh tharainn agus is san ionad san a fuair sé seilbh ar an bpeil ansan. Ach arís, caithfidh an lucht féachana a bheith foighneach anso tráthnóna. Ní cluiche seo a bheidh breac le scóranna. Deimhin féin, 18 neomat goile caite, gan ach na trí cinn cláraithe. An-chuid den sall 's anall ag an dá fhoireann seachas chun cinn go tapaidh. Kilkenny ag stiúradh arís ach ceann san ábhar leacht ach Jack McCaffrey agus bhí cinneadh le déanamh aige Ryan McHugh teacht ach tháinig sé beagán déanach ach b'fhéidir. go mbainfeadh sé earraíocht fós ach tá an luas aige McCaffrey ach bíodh sé ag súil ag Dún na nGall i lár baill. Eoin McHugh, amach go James ar dhuine acu. Déanta ar fheabhas ar fad aige caite timpeall agus Ciarán Brannigan féinig tite go talamh ansan. Sin é an chúis go bhfuil an slua ag gáirí ach ba sheans é do Eoin McHugh ach pé scéal é seo chugainn Scully do Bhleá Cliath. Micheál Gallagher ar Micheál Carroll a d'iarraidh cosaint a dhéanamh ar an ionsaí. Isteach go dtí Small arís. An bheirt McHugh anois sa líne lán tosaigh ag Dún na nGall fé láthair ach sin toisc nach bhfuil Ryan tagtha thar n-ais i mbun dualgaisí cosantóra go fóill beag agus an ceann san aige Ciarán Kilkenny stiúrtha idir na cuaillí. Yeah, scór iontach ó Kilkenny agus scór thábhachtach fosta mar arís eile taicticí Dún na nGall le feiceáil go soiléir anseo. Foighneach ag briseadh amach ag iarraidh an luas sin a úsáid ach nuair a bhris sé síos bhí Baile Átha Cliath ábalta a scór féin a chruthú nuair a ghearr Kilkenny isteach an t-am sin ar a chiotóg thar an trasnán agus má tá siad ábalta b'fhéidir bearna 3 chúilín, 4 chúilín a oscailt suas, caithfidh Dún na nGall teacht amach. Tá siad breá sásta fanacht mar atá siad faoi láthair. Leagtha amach ó ghlaic Michael Murphy aige Kieran Reddan ansan. Cheap Murphy go mb'fhéidir go mbeadh marc aige. Mar sin, trí cinn de phointí ag Bleá Cliath i láthair na huaire. Philly McMahon trasna anseo. Chomh fada le John Small. Lowndes a d'iarraidh cosantóir a mhealladh amach i dtreo an taobhlíne ach rogha maith aige John Small anseo. Tá sé caillte agus Paddy McGrath, nó Frank McGlynn ba chóir dhom a rá, ag teacht isteach. Níorbh fhéidir leis an pas a thabhairt róthapaidh ansan ach seo chugainn Jason McGee, fear ard, scafánta is ea an McGee céanna Marty O'Reilly anois. Buaite uaidh siúd go tapaidh agus deis ar scór anso ach an mbainfidh san an sprioc amach? Iarracht mhaith aige Jamie Brennan ach tógtha aige Cluxton fén dtrasnán. Brennan ó Réalt na Mara i mbun Dobhráin. Martin O'Reilly gan dabht ag imirt ar an bhfód dúchais anso leis an gcumann. Seán Mac Cumhaill a bhíonn sé sin ag imirt. Ach den gcuid is mó tá an chuid is fearr den tseilbh aige Bleá Cliath is dócha. O'Gara d'iarraidh é a leagan anuas agus Paddy McGrath séidte sa slí aige agus Mark Anthony McGinley chomh maith. Ní bheidh Gallagher róshásta leis sin agus tá siad thíos leis an bhfuilid le scór. Tá go deimhin agus é curtha thairis an trasnán ansan aige Conor McHugh. An-imirt ar fad ansin ó O'Gara, an neart san fhear seo. Amharc arís air agus an cúl báire ag dul amach, tugann sé sonc cothrom dó, is é ábalta an liathróid a athchúrslú agus díreach thar an trasnán agus b'fhéidir é sin an difear idir an dá uimhir 14 a bhíonn a luaigh muid níos luaithe sa chluiche. Coinníonn sé é féin istigh ansin, tá sé i gcónaí dainséarach, tá sé ar imeall na cearnóige, breá ábalta liathróidí mar sin a bhaint agus chruthaigh sé i ndáiríre an scór an scór sin. Bhuel, tá fear éigin laistiar den gcúl san agus tá liathróidí á gcaitheamh amach aige. Sin é an tarna babhta gur cuireadh moill ar an imirt toisc dhá liathróid a bheith ar an bpáirc. Ach Michael Murphy, suimiúil gurb é Kieran Reddan atá curtha aige Bleá Cliath ar Murphy. Michael Fitzsimons a rás siar anseo. Kieran Thompson, fear a bhfuil sé cinn de phointí aige sa dá chluiche do Dhún na nGall go dtí seo, trí cinn sa dá chluiche. Go deimhin féin níl éinne ach Michael Murphy tar éis is dóigh níos mó a scóráil ná é. Ach seo chugainn anois Brian Fenton. Kilkenny, tá an dá chois ag an bhfear so gan dabht agus pointe déanach san faighte lena chiotóg aige. Scully. Níl an oiread céanna spáis á fháil inniu aige agus a bhí, b'fhéidir, sa chéad dá chluiche. Jack McCaffrey. An taobh so den bpáirc, beirt laistigh de, duine acu Conor McHugh ach ní pas iontach é sin ach an méid sin ráite, Philly McMahon a d'iarraidh Eoin McHugh a choimeád de agus chonaiceamar Neil McGee ag tabhairt fé scór ar an dtaobh eile, Philly McMahon ansan agus seo chugainn an McGee céanna. Ach is léir agus tá sé ag imeacht ar ruathar arís agus tá an luas maith léirithe aige, lorg tacaíocht anois agus dulta siar dá bharra nó trasna b'fhéidir. Kieran Ward. Faighte aige Ryan McHugh. Murphy anois, 5 mhéadar is 40 ón gcúl ach blocáil déanta air sin ach an-bheartaíocht aige Jamie Brennan ansan. Súnc beag do Darren Daly chun an liathróid a bhuachtaint ach tá mí-ádh ansan ar bhí beirt á fhéachaint leis. Ach bhí an blúire sin go maith aige ar dtús chun an pheil a bhuachtaint. Díreach é, ach mothaím trua don leaid óg seo, b'fhéidir é ag iarraidh briseadh isteach san fhoireann agus é ag imirt i ról uaigneach thuas ansin leis féin i ndáiríre. Thaispeáin sé luas sa chás sin, a Bhriain, ach nuair a fuair sé an liathróid, Ar an drochuair, shleamhnaigh sé ar shiúl agus thar an líne, ach arís eile, caithfidh siad, b'fhéidir, níos mó tacaíochta a thabhairt do Jamie Brennan thuas ansin. Seo chugainn Eric Lowndes anois. Is dócha go gcaithfeá a rá gur dhein Ciarán Brannigan an cinneadh ceart an cluiche seo a dh'imirt. Tá daoine ag sleamhnú ceart go leor ach níl aon amhras ach gur féidir leis an bpáirc an imirt a thógaint agus tá an ghrian gan dabht chomh maith anois againn, rud a chabhraíonn le cúrsaí. Fenton agus sin an-phas isteach go dtí Scully. Ba cheart go mbeadh scór anseo agus tá, gan éinne ag leanúint an fhir seo. Díreach é agus chruthaigh siad an spás céanna arís. Bhí siad foighneach, bhog sé ó thaobh go taobh agus phioc siad Niall Scully amach mar a fheiceann muid anseo, díreach ag an soicind ceart, d'oscail sé suas dó agus críoch iontach ansin. Sea, tá formhór 5 neomat is 20 ó scóráil Jason McGee do Dhún na nGall sa chéad neomat den gcluiche, ach gan faic ó shin acu. Agus seo chugainn amach arís is iad Eoghan Bán Gallagher ós na Cealla Beaga, mac le John Bán a d'imir leis an gcontae chomh maith, isteach anseo go dtí Keelan Ward ach, bhuel, Eoin Mac Geara gan aon chúis i ndáiríre go ngéillfeadh sé cic saor ansan, bhí an obair déanta. Bhí sé an-mhífhoighneach anseo, bhí an liathróid tite ar shiúl uaidh agus chuir sé, bhuel, bhí an cinneadh ceart déanta ag Cormac Flanagan, ar Kieran Flanagan, caithfidh muid sin a rá, ach arís eile cruthaíonn sé b'fhéidir deis do Dhún na Ngall scór eile a aimsiú. Ag amharc orthu, tá sé fíordheacair ar fad a rá cárb as a dtiocfaidh na scóranna do Dhún na nGall inniu, gan Murphy b'fhéidir ar imeall na cearnóige agus muna bhfaigheann siad cúl ach le ciceanna saora mar seo, Ar a laghad, bíonn siad ábalta, b'fhéidir, an bhearna a laghdú giota. Mar sin, Kieran Thompson, níl Paddy McBrearty acu gan dabht inniu. Gortaithe agus tá sé an-ard ach tá sé go hálainn ar fad mar scór. An bheirt lár páirce mar sin ar chlár na scóir acu. Tá scór galánta ansin ó Kieran Thompson lena chiotóg agus bhí muid ag caint ansin fá Paddy McBrearty agus is mór an chailliúint é do Dhún na nGall inniu ach le a leithéid de Thompson ag imirt, sin scór thar a bheith inspioráideach ar fad. Johnson buailte amach ansan agus tógtha ag Bleá Cliath nó tógfaidh siad anois é. Mar sin níl an oiread san ciceanna amach á bhfeiscint againn agus Níl an oiread san buailte ard ach chomh beag. Fenton a chruthaigh an scór deireanach. Pas deas dáilte isteach aige sa chúinne. Kilkenny. Michael Fitzsimons. B'fhéidir go mbeadh leathchuimhneamh aige siúd ar scór a dh'fháil. Caithfidh siad a bheith cúramach ag preabadh na peile. Murphy d'iarraidh brú a chur ansan ar Chiarán Kilkenny ach seo chugainn Reddan. Tá gearradh sa, bhuel, gearradh áirithe sa ghluaiseacht seo ag Bleá Cliath. Tá Dún na nGall á mbrú amach beagán níos sia an turas seo. Seo chugainn McCaffrey. A luaithe agus a chíonn siad McCaffrey chucu má tá, teitheann siad siar beagán. Scully anois. Isteach i dtreo Eoin O'Gara agus tá an toirt ann chun an pheil a bhuachtaint chun cinn ar Neil McGee agus an neart léirithe arís ag O'Gara, obair mhaith aige. Buailte aige McCaffrey amach i dtreo an chliatháin mar a bhfuil Fenton. Reddan anois. Philly McMahon i lár slí ag éileamh. Faighte aige agus seans agus am aige scór a ghnóthú anseo. B'fhéidir go ndéanfadh O'Gara an bheart agus tá an pheil cimeádta istigh aige. Beidh siad níosa cháiréisí an turas seo ag teacht amach. Murphy anois. Calaois déanta aige Shane Carthy air siúd. Agus seo mar a sheasann sé i láthair na huaire, 5 cinn de phointí aige Bleá Cliath, 2 phointe aige Dún na nGall agus Brian McHugh. Gearrtha isteach ach imithe i ndáiríre orthu agus tá deis arís aige Ciarán Kilkenny anseo. Tá Reddan nó McHugh chun cinn air siúd agus seo chugainn é. Cimeádta amach go maith aige Eoin McHugh. An-obair ar fad aige fear nach cosantóir Ó dhúchas é McHugh ach do dhein sé an méid ba lú ba chonn dó a dhéanamh. Bhí sé an-chliste an fear mar d'oscail sé suas ach arís eile ag teacht ó bhaincóg Dhún na nGall ansin. Drochphas ó Ryan McHugh a landáil díreach isteach i ladhar an fhreasúra agus nuair a bhris siad amach. Shíl mé go ndearna McKeown rud ceart, d'úsáid sé a ghualainn chun spás a chruthú dó féin díreach ag an soicind ceart ach cuireadh ar fóraoil. Is é Paddy McBrearty, ba bhreá leo é siúd a bheith ar fáil tráthnóna. Murphy gafa le cúraimí lár páirce agus ceann san imithe thart ar fad ach b'fhéidir go n-oibreodh sé. Darren Daly ag teacht agus, bhuel, daoine ag rá go mb'fhéidir gur dhein sé calaois ar a chéile comhraic ansan ach gan aon chluais bhodhar fachta aige an achainí sin ó Chiarán Brannigan. Is dóigh liom gurb é Jamie Brennan a bhí i gceist agus tá Brennan titithe siar anois. Ach ábhar spáis aige Niall Scully. McHugh ag teacht isteach i lár slí. Kieran Reddan. Jack McCaffrey agus Fenton anois ach pé seans a bhí aige ansan an chic a thógaint, sleamhnaithe uaidh. Déanamh ar leathuair a chloig caite anseo againn i mBealach Féich agus curaithe uile-Éireann compordach go leor. 5 cinn de phointí. Ach tá an lámh in uachtar acu trí chéile agus sin é Eric Lowndes isteach arís agus tá fadhbanna cinnte á gcruthú aige ó gearr istigh cé gur éirigh leis na cosantóirí ar deireadh an ceann san a ghlanadh. Micheál Carroll is dóigh liom ag iompar na peile amach anseo chomh fada le Keelan Ward. Bhuel ní hé Carroll a bhí ann ach Thompson. Kilkenny ag dul isteach ar siúd ach cothromaíocht mhaith léirithe aige Thompson anois agus an modh díreach an babhta seo agus Jack McCaffrey díreach chun cinn ar Martin O'Reilly ansan agus seans leite. Ach arís eile, an tactic a d'úsáid Dún na nGall, fear amháin a fhágáil thuas ansin agus is cosúil go bhfuil siad ag athrú gach 5 bhomaite nó gach 10 mbomaite, Martin Reilly thuas ansin leis féin anois. Seo chugainn Niall Scully. Déanamh suas cliathán na páirce. Darren Daly an turas seo a fágadh thiar mar lánchúlaí ar feadh scaithimh. Mar sin, a dhá oiread a bheag nó a mhór seilbhe aige Bleá Cliath agus atá aige Dún na nGall go dtí seo. Is dócha gur léir é sin ó chlár an scóir. Philly McMahon siar anseo chomh fada le Jack McCaffrey. Is dócha go gcaithfear a rá ná fuil na coinníollacha ag cabhrú rómhór le cúrsaí ach sé an cur chuige b'fhéidir is mó atá ag fágaint na lucht tacaíochta ag súil le b'fhéidir taispeántais níosa bhfearr ná mar atá feiscithe acu. An-agaíocht aige Jack McCaffrey an turas san agus tosnóidh Dún na nGall an tógaint arís. Brian McHugh, fear Chill Chártha, isteach anseo go dtí fear Ghaoth Dobhair, McGee, ach arís, sin dhá uair chun cinn ag McGee agus mar ní leanann sé díreach leis na mbrúnna, tá sé ag lorg tacaíochta agus ag casadh cliathánach b'fhéidir seachas dul díreach ar aghaidh. Yeah, is léir go bhfuil sé b'fhéidir ag dul ar an ionsaí i dtonnta mar a déarfá a Bhriain agus tá siad ag bogadh an liathróid tríd na lámha in áit a bheith ag amharc suas mar sin an fáth gur mór an chailliúint é Paddy McBrearty. Níl duine ar bith ábalta a sheilbh féin a bhaint istigh ansin. Níl sé cothrom i ndáiríre ar Jamie Brennan. Níl sé curtha le chéile mar sin go dtig leat an pas fada isteach, go háirithe sna coinníollacha seo a chur isteach. So b'fhéidir gur fiú a leithéid de Murphy a chur istigh ansin go dtí leath am go bhfeiceann siad an bhfuil siad ábalta rud éigin a chruthú. Seo chugainn McGlynn agus tá Murphy cliathánach leis ach faighte aige Jason McGee agus seans ar chúl anseo, an tarna seans b'fhéidir, trasna agus ó! Tá sé tríú seans aige McGee ar deireadh thiar, Ryan McHugh is dóigh liom a dhein lagaíocht ann, fear lár páirce agus cúl agus pointe anois faighte aige Jason McGee is dóigh liom. Díreach é agus bhuail sé an cliathán sin, tháinig siad amach. Drochtheagmháil déanta agus shleamhnaigh sé isteach agus críoch iontach ansin ó Jason McGee ach arís eile na scóranna ar fad ag teacht ó lár na páirce. Is léir go bhfuil siad ag obair ar seo agus go bhfuil sé ag obair. Bhuel, céard é nó ná céard, tá na foirne cothrom agus deis eile fós. Tá líne lánchúil Bhleá Cliath tite as a chéile Ryan McHugh agus neadaithe go hálainn ar fad aige siúd. Dhá chúl in achar neomat. Dochreidte, a Bhriain, agus i dtríocha soicind, i bhfaiteadh na súl, dhá chúl faighte acu díreach ón chic amach. Bhris sé síos, an pas ceart tugtha do Ryan McHugh, an fear ceart san áit cheart, agus shleamhnaigh sé go slachtmhar í díreach isteach i gcúinne na heangacha ansin agus a leithéid de chríoch ag an chéad leath-am seo ó Dhún na nGall. Agus muintir Dhún na nGall anois le clos go soiléir anso agus tá siad chugainn. Babhta amháin eile agus arís an fear lár páirce Thompson seolta isteach ach trasna an chúil aige siúd ansan. Ach sé fhéinig agus McGee atá ag déanamh a díchill agus bhí cúpla seans anso ach Jason McGee ag teacht chun cinn, sáraithe aige Stephen Cluxton. B'fhéidir go raibh sé ceart aige Cluxton láimhseáil níosa bhfearr a dhéanamh ar sin ach ráinig sé go dtáinig sé thar n-ais go dtí an bhfear lár páirce agus, bhuel, ní raibh an tríú seans ag teastáil uaidh. Cluxton in airde leo agus é buaite go maith ansan ag McGee agus is dócha gur, ní dóigh liom gur glaodh marc ach pé scéal é lean sé ar aghaidh leis an imirt agus Dún na nGall, tá claochló tagtha ar chúrsaí le 3 neomat anuas, Eoghan Bán anois chun cinn anso chomh fada le Micheál Carroll, beirt den nglúin óg, Carroll anois ach ní bhainfidh san an sprioc amach. Bhreathnaigh Bleá Cliath scór amháin eile a dh'fháil roim leath ama is dóigh liom. Tá tamall ó scóráil Bleá Cliath go deimhin fhéinig, 10 neomat. Na Gaelscoil sa chúigiú neomat is 20 agus neomat amháin am cúitimh gortaithe atá le fógairt. N'fheadar an raibh aon ghortú in aon chor sa chéad leath. Seolta isteach anso agus Dean Rock ag teacht. Cíocras agus díograis, ábhar breise anois le brath ar imirt na gConallach anso. John Small ag feitheamh le pas ar an dtaobhlíne. Beidh ionsaí amháin eile b'fhéidir ag lucht na hardchathrach roim leath ama. Small isteach anso agus, bhuel, beireadh greim ar gheansaí ceart go leor ansan agus é braite ag an réiteoir. Ach ar a laghad, Mark, déanfaidh sé seo cluiche dhó sa tarna leath anois. Ó, díreach é agus cé chomh deacair is a mbeidh sé, mar a fheicimid arís é, John Small, b'fhéidir an geansaí greamaithe ansin ag Jason McGee ansin ach anois agus Dún na nGall ag dul isteach sa seomra feistis ag leath am, b'fhéidir díreach i ndiaidh an chic seo, a Bhriain, beidh siad tógtha, beidh siad ardaithe agus creidfidh siad, mar a dúirt muid b'fhéidir 20 bomaite ó shin, níl aon eagla ag Rory Gallagher anseo a fheicimid é. Níl aon eagla orthu roimh Bhaile Átha Cliath agus creideann siad go dtig leo cluiche a thabhairt do Bhaile Átha Cliath an t-am ar fad. Agus iad ag dul isteach sa seomra feistis anois agus cúpla cúilín chun tosaigh, beidh siad ábalta an brú sin a chur orthu arís sa darna leath. Dean Rock leis an iarracht agus tá sé imithe ar chlé agus ar fóraoil aige. Bhuel, sin dochreidte agus cic measartha éasca ansin agus arís eile cuireann sé leis an spiorad sa champa, cuireann sé leis an creideamh go mbainfidh siad an cluiche seo. Agus gan dabht cuimhnigh sa chluiche ceathrú ceannais anuraidh ní raibh ann ach 5 cinn de phointí eatarthu ach fé mar a sheasann sé anso, creid é nó ná creid, tá Dún na nGall 3 cinn de phointí chun tosaigh, dhá chúl in achar neomat ansan i bhfíordheireadh na himeartha sa chéad leath, ceann aige Ryan McHugh an tarna ceann agus an fear lár páirce Jason McGee tá cúl agus pointe aige siúd. Seo mar a sheasann sé, Dún na nGall 2, 2, 0, 5 aige Bleá Cliath, fanaigí inti don tarna leath. Sea, na foirne amuigh agus ní dóigh liom go bhfuil aon athrú déanta aige Bleá Cliath ná aige Dún na nGall ach tá an ceart agat a Mhichíl, fillfidh an bháisteach Sara i bhfad is dóigh liom tá na scamaill dhubha dhorcha sin os ár gcionn in airde arís ach b'fhéidir ná beadh an aimsir ag cur aon mhairg ar an bhfear so. Ní dócha go gceap sé fén tarna neomat is 30 den gcéad leath go mbeadh sé trí cinn de phointí chun tosaigh ach thit an tóin as chosaint Bhleá Cliath ar feadh tréimhse neomat nó mar sin agus deineadh an díobháil agus Ryan McHugh gan dabht a fuair cúl sa chluiche ceathrú ceannais i gcoinne Bhleá Cliath anuraidh chomh maith agus tuigeann sé siúd go maith conas liathróid a neadú isteach sa chúinne. Anois mar sin, Brian Fenton agus a chomhleacaithe. Tá triail orthu anso, Mark, níl aon amhras ina thaobh san. Ó, gan dabht agus ní raibh siad ach ábalta cúig chúilín a aimsiú sa chéad leath so anois agus farasbarr trí chúilín eadarthu agus Dún na nGall chun tosaigh beidh siad ag iarraidh greim láidir daingean a choinneáil ar an bhfarasbarr seo agus beidh ar Dhún na nGall sin a choinneáilt agus beidh ar Bhaile Átha Cliath teacht amach agus iad a bhriseadh síos níos fearr ná mar a rinneadh sa chéad leath. Sea, do chaitheamh in airde na peile tá Kieran Thompson imithe isteach sa líne leath-thosaigh do Dhún na nGall agus tá Frank McGlynn leis ann, suimiúil go leor. Murphy agus Jason McGee i lár na páirce. Murphy ábhairín beag míshásta, dóigh liom, cúpla babhta sa chéad leath sin a chonac babhta amháin é ag áiteamh ar an réiteoir go mb'fhéidir go raibh éagóir déanta ar Chonallach ach pé scéal é, an ceann seo ag dul isteach, cic saor do Bhleá Cliath agus cóir na gaoithe acu sa tarna leath. Ach arís, dála an chéad leatha, Dún na nGall ag dul siar. Cian Thompson ag coimeád súil ghéar ar Philly McMahon ach tá an pheil seolta isteach go tapaidh agus faighte istigh aige McHugh. Paddy McGrath greamaithe dho súd agus ana-chosaint aige McGrath, cabhair anso ó Mhícheál Carroll. McGlynn agus, bhuel, thuigfeá dhó ansan. Is dócha go bhfeacaigh an réiteoir é sin, níl amhras ach gur leag sé láimh ar an bpeil ar an dtalamh ach b'fhéidir pé slí a thit sé ná raibh aon smacht aige air sin nó ná leigheas aige. Seo chomh fada le Neil McGee, an comhrac idir é féin agus Eoin O'Gara suimiúil tráthnóna. Michael Murphy. Feidhmiú mar lánchúlaí geall leis ansan ach an giorria ag imeacht leis ar cos in airde Eoin McHugh. Drochphas má tá agus an scéal céanna aige Bleá Cliath ach John Small dul siar agus tá na scáthanna fearthainne á gcur in airde arís. Tá na caipíní á gcur ar na cinn agus tá an bháisteach ag filleadh anseo orainn ar Pháirc Mhic Cumhaill. Shane Carthy, pointe deas sa chéad leath ach tríd is tríd tosaithe Bhleá Cliath gan a bheith ró-chontúirteach trí chéile is dócha. Ach gan dabht bíonn siad á fhéachaint le déanúr nó mar sin nuair a thagann an pheil isteach. Darren Daly. Eric Lowndes gafa chun cinn ar Brian Fenton ach níor thóg Ryan McHugh aon cheann de Lowndes ach do lean sé Fenton. Jack McCaffrey anois 5 mhéadar is 40 ón gcúl. John Small ag teacht ina choinne. Drochphas agus, bhuel, cheapas cinnte go dtiocfadh Con arís ansan ach bhí radharc maith ag an réiteoir air agus tá an pheil ardaithe leis aige Eoin McHugh agus ábhar spáis anso aige. Siar chomh fada le McGlynn. Eoin O'Gara ag teacht isteach ach tá McGlynn íseal talmhaí agus gan aon deacracht aige dul timpeall ar O'Gara. Ach sárchosaint arís ó Dhún na nGall. Cúpla bomaite ó shin ó Paddy McGrath agus an t-am sin arís bhí siad ábalta triúr nó ceathrar a chur thart ar an imreoir agus bhris an liathróid ar shiúl agus iad ar an fhrithionsaí arís. An-imirt ar fad ag teacht amach. Sea, lapa mór ansan aige Paul Brennan. Ach dhein sé go maith agus an tseilbh a choimeád agus arís tá is dócha go bhfuil 20 imreoir anois laistigh den líne 5 mhéadar is 60 agus 5 mhéadar is 40 i leath Bhleá Cliath. Seo chugainn Keelan Ward. Murphy anois agus bearna gan éinne chun stop a chur anso leis. Seo ruathar maith amach anso le Michael Fitzsimons agus, bhuel, chaith rud éigineach géilleadh ansan nuair a tháinig an bheirt sin i gcoinne a chéile. Yeah, agus bhí muid ag rá ansin b'fhéidir go raibh sé níos ciúine ná mar a bhíonn de ghnáth ach nuair a d'oscail an spás suas agus é ag dul isteach leis an neart sin a bhfuil aige, b'fhéidir go ndeachaigh siad síos píosa ró-éasca ansin ach ag an am céanna tá sé fíordheacair é a stopadh agus seo cic saoire measartha éasca do Murphy chun farasbarr a ardú arís. Tá súil agam ná cloisfidh sé tú ag rá gur chuir sé síos beagán éasca. Ní raibh aon dul go scaoilfeadh Fitzsimons isteach thairis é pé scéal é. Ach an mbeidh sé níos crua ná mar a bhí Dean Rock sa chéad leath? Ar aghaidh an chúil, níosa chóngaraí ná mar a bhí an dá cheann a chuir Rock ar fóraoil chaithfeá a admháil ach taithí mhaith aige Michael Murphy ar na cuaillí agus ar an aimsir anso agus tá bearna cheithre cinn anois ann. Arís eile an lucht féachana agus iad tógtha anois leis an taispeántas seo, go háirithe go mall sa chéad leath agus luath arís sa darna leath ó Dhún na nGall. Is léir go raibh siad b'fhéidir ag iarraidh an cluiche seo a dhéanamh ina throid agus agus gur go bhfuil sé sin déanta acu agus beidh sé suimiúil le feiceáil anois an bhfuil freagra ag Jim Gavin agus a fhoireann anois mar gan aon amhras ar bith tá siad faoi bhrú. Tá's agam go mbíonn daoine ag rá nach bhfaigheann Baile Átha Cliath scrúdú ceart go dtí b'fhéidir mí Lúnasa i rith an tsamhraidh ach fuair siad scrúdú ó Thír Eoghain cúpla seachtain ó shin agus gan aon amhras ar bith tá siad ag fáil scrúdú ceart inniu. Hugh McFadden ag teacht isteach in áit Jamie Brennan. Mar sin fear maith eile timpeall ar lár na páirce agus Michael Murphy ag dul isteach. Bhuel, cheapas go raibh sé ag dul isteach sa líne lán tosaigh ach tá sé dulta amach go lár na páirce mar sin tá go leor daoine móra ag Dún na nGall sa trian láir anois. Cluxton agus droch-cheann. Calaois géillte aige Shane Carthy ansan ar Frank McGlynn a bhí tar éis an chic amach a bhuachtaint agus tá an bháisteach anois á séideadh trasna na páirce ag an ngaoth. Tá an ghrian leis, so grian agus báisteach trí chéile anois. Ach ní bheidh sin ag cur aon mhairg ar na Conallaigh, Jason McGee. Agus an-chluiche imeartha aige Frank McGlynn leis is dóigh liom. Trí chéile, Eoin Bán Gallagher anois. Deis aige ar a dhul chun cinn ach bris aithne go raibh an pas ag teacht agus ardaithe leo ag Bleá Cliath. Shane Carthy. Reddan ar thaobh amháin ach Fenton agus suaithinseach go bhfuil go leor pasanna coise á mbualadh aige Fenton tráthnóna. Isteach i dtreo na dtosaithe agus Keelan Ward ag déanamh an ghnó go maith ansan, fear Naomh Adhamhnáin. Murphy ag tacú leis, faighte aige McGee anois. Tá crua sa bhuachaill, Murphy, McGee, McGlynn, tá na daoine sin ag léiriú cinnireacht anso do Dhún na nGall. Marty O'Reilly an-chiúin trí chéile, chaithfeá a rá, ach tá an bheirt McHugh leis ag dul ar an ionsaí chomh minic agus is féidir leo agus Eoin Bán Gallagher ag foghlaim na ceirde ach Jack McCaffrey, bhuel, cinnithe rófhada, caithfidh mé a rá nár thugas fé ndeara puinn coiscéimeanna ansan ach. Feicfidh muid arís é, shíl mé b'fhéidir go raibh sé crua go leor air. An ceart ag an réiteoir leathscéal is minic a tharlaíonn a leithéid sin ach tá Paul Flynn agus Michael Darragh Macauley istigh in áit Chiarán Reddan, Shane Carthy agus fianaise ansan go dtuigeann Jim Gavin anois, b'fhéidir nach éigeandáil amach is amach é seo ach tá gá le cabhair. Gan dabht agus b'fhéidir go bhfuil an taifead seo acu nach bhfuil go bhfuil an oiread sin cluichí bainte acu as a chéile agus luíonn sin go trom ort agus tiocfaidh an lá nuair a thiteann sin agus B'fhéidir go mbeidh an lá ag Dún na nGall inniu agus is léir go mothaíonn sé go bhfuil siad faoi bhrú agus go gcaithfidh siad patrún an chluiche seo a athrú agus a leithéid de bhinse le theacht isteach, Michael Darragh Macauley agus Paul Flynn. Sea, bhí greim faighte ag Dún na nGall ar an dtrian láir ansan i dtreo dheireadh an chéad leath agus tá 7 nóiméad caite sa tarna leath agus an t-aon scór sa tarna leath faighte acu siúd chomh maith. Seo chugainn Michael Darragh Macauley. Cuirfidh sé triail ar an líne cosanta ansan ar an líne 5 mhéadar is 40 leis na ruathair. McMahon. Agus gan éinne ach Stephen Cluxton anois i leath Bhleá Cliath den bpáirc. McCaffrey ag dul isteach. Feall meallta aige agus tá brú ag baint leis an gceann seo do Dean Rock anois. Tá brú ar an chic seo gan dabht ach leis an ghaoth ina dhroim aige. Beidh sé ábalta, tá mé ag déanamh, é a chur thar an trasnán ach beidh an-fhearg ar fad ar Rory Gallagher. Nuair atá an oiread sin daoine taobh thiar den liathróid, ní fiú dul isteach le lámh oscailte mar sin mar tá sé rófhurasta ar an fhreasúra dul síos agus bhí go leor daoine thart air. Bhí sé ag dul a bheith deacair an scór a aimsiú ón imirt agus anois cuireann sé an scór ar phláta do Dean Rock. Ach sin ceacht a fhoghlaimeoidh Paul Brennan, b'fhéidir. Tá sé siúd ag foghlaim na ceirde, fear nua i mbliana is ea é. Sin é a ghéill an chic saor ansan óna dhá láimh aige Rock an tráth so agus í buailte isteach aige agus tá an brat ardaithe istigh. Chéad scór sa tarna leath acu. Agus tábhachtach arís a Bhriain, just go n-íslíonn siad giota ar ghiota an farasbarr sin agus anois agus iad síos chuig aon chic amháin. Tá's agam féin ón chluiche sin in aghaidh Thír Eoghain gur chuir siad an-bhrú ar Thír Eoghain go mall sa chluiche agus anois agus an sár-pheileadóir ag teacht isteach, Kevin McManamon, de ghnáth nuair a thagann sé isteach tarlaíonn rud éigin agus beidh tionchar mór aige ar an chluiche inniu. Suimiúil gurb é Ó Gearla má tá atá ag tarraingt amach mar sin an féidir a rá nach bhfuil siad chun ceann ard a chaitheamh isteach le cóir na gaoithe agus an mbeidh siad ag brath ar ruathair leithéidí McMenamin agus b'fhéidir Michael Darragh Macauley chun an chosaint sin a shlacadh óna chéile. B'fhéidir é, b'fhéidir go bhfuil siad ag fáil amach anois nach bhfuil plean A ag obair le Ó Gearra agus gur mhaith leo, b'fhéidir, McManamon ar an liathróid chun fadhbanna a chruthú do chosantóirí Dhún na nGall. Níl fé láthair sé Ciarán Kilkenny an lántosaí ag Bleá Cliath. Seo chugainn McGlynn. Is breá le McGlynn an sórt so comhraic agus tá ana-thaispeántas tugtha aige siúd. Ní raibh sé le tosnú. Faighte aige Paddy McGrath sa líne lántosaigh sa chúinne ar chlé. Murphy anois. Buailte isteach Darren Daly ag iarraidh é sin a stop agus ba leor é agus seo chugainn ar an bhfrithionsaí anois McHugh ar Fenton ar an taobh thall. An pheil faighte aige láithreach arís seolta isteach buailte go diail ar fad aige Kilkenny istigh. Anois mar sin tá luas sa ghluaiseacht seo agus arís calaois géillte ansan agus imreoirí Bhleá Cliath ag lorg díoltais ó thaobh cárta is dóigh liom anso ar an réiteoir. Ba bhreá liom an ceann sin a fheiceáil arís. Sílim, sílim just gur tháinig sé isteach díreach ag an soicind ceart. B'fhéidir go ndearna sé lámh i dteagmháil leis an ghéag in áit an liathróide ansin. Agus anois athrú eile déanta ag Rory Gallagher an t-am seo. Sea, Paul Brennan a ghéill an chic saor. Nílim ag rá go bhfuil aon bhaint aige sin leis ach b'fhéidir go mbeadh. Darach O'Connor ag teacht chun páirce, fear Bhun Cranncha. Yeah, Darach O'Connor ag teacht isteach, óg go leor, ach d'imir sé faoi Jimmy McGuinness agus b'fhéidir 3 bliana ó shin i gcluiche ceannais na hÉireann agus tá a lán taithí aige cé go bhfuil sé óg go leor ach arís eile an ráta oibre b'fhéidir an rud is tábhachtaí do Rory Gallagher ag an phointe seo go bhfuil na cosa úra ag teacht isteach. Dean Rock mar sin ar aghaidh an chúil amach. Buailte isteach aige agus buailte cruinn. Ní féidir le Dún na nGall ciceanna saora éasca mar sin a chur ar phláta do Dean Rock mar, mar a dúirt muid, agus an ghaoth ag cuidiú leis sa darna leath, cuireann sé 99% de na deiseanna thar an trasnán. Caithfidh siad a bheith glan sa tacla agus brú a chur ar na ciceanna a dhul isteach. Murphy ag teacht ach marc álainn tógtha aige Fenton san aer ansan. Kilkenny agus bhfuil sé coimeádta istigh acu? Is dóigh liom go bhfuil. Poc saor amach, ar cic saor amach is ea é má tá. Féach air seo, ealaíonta amach is amach. Dob é Murphy an sprioc gan dabht ach níor dhein sé sin an léimt a thomhas i gceart. Seo chun Martin O'Reilly. Michael Darragh Macauley a léiriú nó b'é Lowndes a bhí ann b'fhéidir a rás siar ansan. Beirt ó Dhún na nGall ar an dtalamh agus daoine ag rá gur cuireadh stop le ruathar duine nó beirt. Isteach anso an fear nua Darach O'Connor. Siar anso go dtí Ciarán Thompson. An cuarbhóthar aige siúd. Fós aige McMenamin ag cinntiú ná geobhadh sé isteach agus triailfidh siad b'fhéidir an cliathán eile. Murphy. McGlynn cliathánach leis. Tá Martin O'Reilly ar an dtaobh amuigh. Murphy as a stuaim féin agus ardóidh seo an slua ach tá sé curtha ar chlé aige. Nach é an trua? Tá mí-ádh ceart ar Murphy ansin agus an neart in úsáid arís agus tá sé i bhfad níos feiceálaí ins an darna leath ná mar a bhíodh ins an chéad leath agus beidh ag dul b'fhéidir píosa níos faide chun tosaigh do Dhún na nGall anois ag iarraidh scór nó dhó a aimsiú ach caithfidh rud éigin a gheallúint anseo. Tá taifead iontach ag Dún na nGall anseo i mBaile Phéaich, a Bhriain. Tá taifead iontach ar Bhaile Átha Cliath ar na mallaibh agus breis is 30 cluiche bainte as a chéile acu. So, taobh amuigh de chomhscór, beidh taifead éigin briste inniu ach dá mbeinn ag cur aon airgead ar rud ar bith, chuirfinn é ar chomhscór faoi láthair. Sea, Niall Scully agus cárta buí faighte aige. Dheineas tagairt gur cuireadh stop le ruathar na McHughs, an bheirt acu is dóigh liom, agus is léir, b'fhéidir le cabhair an mhaoir líne ansan, gur b'in é i Sasana a d'eascair an cárta buí sin. Ach maidir le cluichí ag Dún na nGall, tá cheithre cinn sa bhaile acu i gcaitheamh na sraithe, Ciarraí agus Bleá Cliath, Tír Eoghain agus Muineachán. Mar sin, bhreá leo na pointí sraithe a bhuachtaint inniu ach Ciarán Kilkenny istigh ansan agus Mark Anthony McGinley. Ní raibh an báireoir cinnte an bpreabfadh an pheil sin nó ná déanfadh ach choimeád sé a shúil uirthi. Neil McGee agus é féin agus McMenamin ag dul isteach. Tá imreoirí Bhleá Cliath agus tá fonn agus scóip chun oibre orthu anois ná raibh sa chéad leath agus tá an cluiche ag éirí beagán garbh anseo agus d'fhéadfadh eachtra a tharlúint go bog. Go deimhin féin tá beirt acu thall ar an dtaobhlíne i ngrua na chéile ach idir an dá linn, an cluiche ag dul ar aghaidh agus léiríonn sé seo a thábhachtaí agus atá na pointí do Bhleá Cliath agus do Dhún na nGall ach tuigeann Bleá Cliath go bhfuil triail anseo orthu agus Murphy anois a thionchar ag dul i méid ar chúrsaí. Jason McGee, a chúl súd a thosnaigh i ndáiríre teacht aniar Dhún na nGall agus an cúl a lean é a thug ardú ceart meanman dóibh ach seo chun Paddy McGrath. Niall Scully d'iarraidh é a stop ach luas ag teacht ón gcliathán anseo ag Eoin Bán Gallagher. Fós ag treabhadh leis chun cinn agus seachas b'fhéidir go raibh aga ansan ag an dtosaí dul isteach ach siar chomh fada le McGee anois. Ryan McHugh, breá stuidéartha mar ghluaisteacht anseo. McGee, is breá leis dul, roimhe seo McGee ab é, is breá leis dul chun cinn más ea. Kieran Ward. Frank McGlynn anois. Kieran Ward ag dul taobh amháin ach Jack McCaffrey ag déanamh go maith agus tá Murphy i lár an aonaigh anois do Dhún na nGall. Kieran Ward. Muinín na foirne ag méadú anseo. Siar anseo chomh fada le Paddy McGrath agus Bleá Cliath ag teacht amach agus an brú anois ag teacht ar na Conallaigh ina leath fhéinig. Ach b'fhéidir go bhfágfadh san níos mó spáis laistigh. Tá Paddy McGrath gafa chun cinn agus gan éinne tar éis é a leanúint go fóill beag. Keelan Ward anois, tá beirt istigh i mbéal an chúil dá bhféadfaí an pheil ceart a chur isteach ach siar chomh fada le Murphy. 15 nóiméad go leith caite sa tarna leath. Isteach aige siúd chomh fada le hEoin McHugh, an fear is mó toirt b'fhéidir gur í an bhfear is lú ar fhoireann Dhún na nGall ach an bheirt acu thar a bheith éifeachtach. Buailte chun cinn ansan agus guala mór diamhair ach guala mídhlisteanach ar Hugh McFadden. Bhuel, a leithéid d'fhoighne ansin ó Dhún na nGall. Choinnigh siad an liathróid sin an t-am sin ar a laghad 2 bhomaite go leith nó 3 bhomaite gan an liathróid a scaoileadh isteach agus goidé a tharla ag an deireadh, chruthaigh siad an spás, tháinig siad ar an taobh eile agus leis an taicle sin ag dul isteach mall sa ghreim, cruthaíonn sé deis eile do Dhún na nGall farasbarr a ardú arís a bhíonn sár, sár imirt ar fad. Bhí siad foighneach, b'fhéidir nach raibh sé ró. Ró-dheas ar an tsúil ach ag an am céanna tá sé éifeachtach. Ní cinnte cé a bhí i gceist ansan do Bhleá Cliath. Ach seo chugainn an fear a leagadh go talamh, McFadden. Isteach i mbéal an chúil leis agus Michael Murphy. Anois tá seo an chéad chic saor a chonaiceamar sa leath seo den bpáirc ar an dtaobh thall agus beidh air déileáil leis an ngaoth anseo anois chomh maith le gach éinne eile. Ach ba mhór an spreagadh dhóibh é dá bhféadfadh sé an tarna pointe aige fhéinig a dh'fháilt sa tarna leath agus sa chluiche. Buailte isteach ard aige agus is dóigh liom nílid. Tá sé curtha ar fóraoil aige. Bhuel, is mór an trua an t-am sin a bhíonn mar bhí muid ag caint luath sa chluiche fán uimhir dhraíochta sin, b'fhéidir 10 gcúilín, gur leor sin b'fhéidir chun an cluiche seo a bhaint inniu agus Baile Átha Cliath ar 7 gcúilín, bhí sé deacair ceithre chúilín a fheiceáil ag teacht gan an cúl sin. So bhí gach scór, gach seans scór iontach tábhachtach do Dhún na nGall. Dá mbeadh siad ábalta an 10 gcúilín nó an 11 cúilín a bhaint amach, tá sé deacair bealach ar ais a fheiceáil do Bhaile Átha Cliath seachas do chúl. Bhuel, ní den gcéad uair. Tá liathróidí á gcaitheamh isteach is dóigh liom ón slua laistiar den gcúl ach ar a laghad déarfainn an cúigiú babhta gur cuireadh moill ar an imirt toisc dhá liathróid a bheith amuigh. In airde le Murphy leagtha anuas aige agus faighte aige Frank McGlynn. Isteach anseo anois tá deis anseo. Thompson chomh fada le Ryan McHugh ach Michael Darragh Macauley ag teacht isteach ansan agus an pheil buaite thar n-ais aige do Bhleá Cliath. Darach O'Connor ag cur moille ar imirt Bhleá Cliath. Seo chugainn Jack McCaffrey anois. Eoin McHugh ag teacht trasna. Go leor daoine thiar ag cosaint acu ach tá deis aige McMahon má theastaíonn ag tabhairt fé chúl. McManamon isteach anso agus tá bearna faighte istigh agus Scully is dóigh liom b'fhéidir ag sleamhnú isteach ansan agus é neadaithe go hálainn ach, ach, fan go fóill. Cén cinneadh é seo déanta ag an réiteoir? Tá an cúl ag seasamh is dóigh liom ceart go leor ach b'fhéidir go bhfuil cárta le bronnadh chomh maith céanna. Yeah, seasann an cúl gan dabht agus an pas tugtha díreach ag an ag an am ceart. Ghair Scully isteach go ciúin ar an taobh eile agus muid ag caint fán chúl sin agus dá mbeadh Dún na nGall ábalta an ceann sin ó Murphy a chur thar an trasnán bheadh farasbarr ceithre chúilín eatarthu anois i bhfaitíos na súl agus an cúl faighte ag Baile Átha Cliath. B'fhéidir go bhfuil cluiche difriúil againn anois. Caithfidh Dún na nGall teacht amach arís agus cúpla scór a aimsiú. Sea, Bleá Cliath pointe chun tosaigh anois agus seo chugainn arís iad Paul Flynn seolta isteach sa chúinne aige siúd. Tá na piardaí móra tugtha chun páirce acu agus ní haon iontas is dócha Mark go bhfuil athrú tagtha ar an gcluiche le leithéidí Flynn istigh. Yeah, gan dabht agus bhí ar Bhaile Átha Cliath níos mó deiseanna a chruthú. Níor mhothaigh mé sa chéad leath go raibh aon bhagairt ann, bhí sé ró, ró-éasca do na cosantóirí Dhún na nGall iad a choinneáilt amach. Ach anois leis an ghluaiseacht agus go háirithe leis na hionadaithe a tháinig isteach, a leithéid de Flynn, McCauley, McManamon, sin taithí iontach agus daoine a bhaineann cluichí do Bhaile Átha Cliath thar na blianta. Agus anois Dún na nGall faoi bhrú, caithfidh siadsan teacht arís agus scór nó dhó a aimsiú. Seo tá David Byrne ag ullmhú do Bhleá Cliath anseo ach seo chugainn ruathar chun cinn ag Neil McGee agus b'fhéidir gurb é féin a gheobhadh, ní gheobhaidh agus beirt ó Bhleá Cliath ann. Jack McCaffrey ansan ag rá le Darren Daly é a fhágaint fé fhéinig. Seans gurb é McCaffrey a bheidh ag fágaint nuair a thiocfaidh David Byrne isteach. Ach. Bleá Cliath anois agus iad ag imirt i bhfad níos fearr McMenamin. Bán Gallagher leis siúd ach tá na cosa aige McMenamin agus caithfidh na cosantóirí bheith cúramach anseo ach go leor díobh ann. Agus an t-aicsean déanta agus seo chugainn anois Ryan McHugh. Eoin cliathánach leis ach ar an dtaobh eile bhí Murphy agus pas ana-thábhachtach aige siúd. Thóg san beirt nó triúr dos na Bleá Cliathaigh as an imirt agus an pas laistiar de Mhichael Murphy ansan agus ba sheans é sin. Á, bhris sé síos díreach ag an soicind mícheart ach tá sé gearrtha amach arís. A leithéid de chluiche anois a Bhriain agus is léir go gcreideann an slua go bhfuil Dún na nGall ábalta seo a bhaint. Sea, 10 mbliana ó bhuadar ar Bhleá Cliath sa tsraith agus tá an cluiche i bhfad níos oscailte anois agus tá seans aige Keelan Ward ar a chaothúlacht agus lag-iarracht, lag-iarracht ceart is baolach. Bhuel, fear mícheart san áit cheart an t-am sin ach ar an fhrith-ionsaí arís, thit Ryan McHugh chun talaimh agus thug sé b'fhéidir an pas láimhe agus thit sé siar do Michael Murphy agus bhí air dul íseal agus ar an drochuair bhí an seans curtha amú agus ansin leis an deis sin cruthaithe ag Keelan Ward, you know, nuair a ghearrann tú isteach ansin agus tú ar imeall an D mar a bhíodh, caithfidh sé deiseanna agus is léir agus a cheann ina lámha aige ansin go bhfuil an-díomá air i ndiaidh sin. McCaffrey fágann. N'fheadar an bhfuil go tá sé gortaithe is dealraitheach ansan ach tá botúin ag teacht anois ón dá fhoireann agus tá Eamon Doherty chun teacht chun páirce in áit Micheál Carroll. Sin é isteach é. Mar sin, 14 neomat, a bheag nó a mhór agus beagán lena chois b'fhéidir le dul anso i mBealach Féich, an bhearna is lú idir na foirne. Cic amach gairid agus ag dul sa tseans ansan ach dhein David Byrne go maith ná fuil ach tagtha isteach. Mórán á éileamh ansan air. Seo chugainn Fenton i sní na himeartha mar is gnách agus Michael Darragh Macauley anois. Níor éirigh leis aon bhóthar ascalach a dhéanamh go fóill. Philly McMahon buailte isteach aige agus tógtha go deas aige McMenamin. Cosnóidh Neil McGee é sin agus é fhéinig agus Paddy McGrath eatarthu agus seo chugainn arís ach Dún na nGall sin dhá bhabhta ná fuil Michael Murphy bainte amach le pasanna cruinne agus mar bharr ar gach donas cic saor géillte agus deis eile aige Dean Rock a shamhlófá. Is mór an trua é sin a Bhriain agus iad ag teacht amach bhí an sár-oibre déanta acu agus Paddy McGrath ag briseadh amach le luas agus níl a fhios agam cad é a tharla ansin, míthuiscint idir é féin agus Murphy, rud nach dtarlaíonn go minic ach arís eile bhí siad ábalta, bhí Baile Átha Cliath ábalta an liathróid a bhaint ar ais agus an cic saoire, níl mé ag dul a rá éasca ach tá sé taobh istigh den líne 45 slat agus de ghnáth agus Dean Rock ag ciceáil na liathróide cuireann sé thar an trasnán iad. B'fhéidir go bhfuil cúpla troigh goite aige ach ní hé an chéad duine a dhein é sin. Agus tá sé i bhfad níosa chóngaraí don gcúl anois ná mar a bhí ach bhfuil sé curtha ar cheann cuaille buailte. Ciarán Kilkenny lena chiotóg an-bhlocáil go deo ansan istigh ag Dún na nGall. N'fheadar cé hé go díreach a dhein é sin ach faighte aige Doherty anso agus b'fhéidir go spárfadh san anois iad. An-bheartaíocht ar fad agus Marty O'Reilly is dóigh liom b'fhéidir, uimhir 11 anso, ard-bhlocáil. Yeah, ní amháin gur bhuail Rock an cuaille ansin ach ard-bhlocáil mar a dúirt tú ansin a Bhriain agus arís eile cuireann sé leis an creideamh san fhoireann seo, b'fhéidir go bhfuil rud éigin ins an chluiche seo do Dhún na nGall inniu. 9 neomat is leathchéad caite. McGrath. Tá leis ansan. Sé beagáinín beag. Bhí sé fé mar a bheadh sé ina staic agus tháinig sé ceart go leor a chuaigh sé sa tseans. Siar leo chomh fada le Keelan Ward. Rás leis suas fén bpáirc agus tá sé ina aonar anois ach tá sé ag déanamh ceart go leor. Tar éis dó ceann a chur os comhair an chúil ar fóraoil níos túisce b'fhéidir ná beadh an muinín aige tabhairt fé cheann eile ach seo fear a bheidh lán de mhuinín, Jason McGee, go dtína pháirtí lár páirce, Kieran Thompson, ag iarraidh cic saor a mhealladh. Tá pas maith curtha i bhfearas chomh fada le Eoin Bán Gallagher. Buailte isteach anso agus an nglanfaidh san an trasnán? Ní dhéanfaidh, ar chlé arís. Is dóigh liom gurb é Hugh McFadden a bhí ann. Yeah, Hugh McFadden agus é ar a chiotóg agus. Tá's agam nach sin a chosa is láidre is dóiche ach arís eile tá siad ábalta seansanna a chruthú. An rud a tharla idir é féin ansin agus Caolan Ward, b'fhéidir an fear mícheart san áit cheart. Más féidir leo b'fhéidir a leithéid de Murphy, Ryan McHugh, Eoin McHugh a fháil ar an liathróid thart fán D, beidh siad ábalta an scór tábhachtach sin a aimsiú ach go dtí seo tá na ciceanna curtha amú ar an drochuair. Nóta buí do John Small. 10 nóiméad fágtha sa tarna leath, níl ach aon phointe amháin faighte ag foireann Rory Gallagher agus b'in é Michael Murphy an chéad scór den tarna leath agus tá 1-2 ina choinne sin faighte ag Bleá Cliath. Seo chugainn arís iad. McMenamin a rás suas fan an chliatháin. Dún na nGall tite an-fhada siar arís cé go bhfuil beirt fágtha i leath Bhleá Cliath acu ach Darren Daly trasna anseo go dtí Scully, an fear a fuair an cúl tábhachtach san dóibh. McMahon. Ionadaí eile fós, Jason Whelan ag prapáil do Bhleá Cliath idir an dá linn go David Byrne an ceann seo thar n-ais agus an cúlaí anois á bhualadh isteach agus tá an-phointe ar fad aimsithe aige, dhá cheann anois eatarthu. Á, ról iontach ansin ó Davy Byrne. Díreach ó tháinig sé isteach bhí sé ag teacht chun tosaigh ansin agus é ar a chiotóg. Tháinig sé le luas agus a leithéid de chríoch agus bogann sé iad b'fhéidir cúpla cúilín chun tosaigh agus sin scór tábhachtach a chiallaíonn b'fhéidir go gcaithfidh Dún na nGall a bheith ag smaointiú ar an chúl muna bhfuil siad ábalta cúilín a aimsiú. Conor McHugh imithe mar sin, Jason Whelan a ainmníodh ar an gclár inniu ach tá sé siúd istigh anois. Is dócha go bhfuil formhór na n-athruithe déanta ag Jim Gavin fén dtráth so. Go deimhin féin, beireadh amuigh an tseachtain seo caite nó b'fhéidir i gcoinne Thír Eoghain nuair a gortaíodh James McCarthy i bhfíordheireadh na himeartha agus b'éigean dóibh críochnú le ceathrar déag ach cor coise ansan curtha fé Chiaran Thompson. Nó b'fhéidir nach cor coise ná láimhe é ach gur thángadar salach ar a chéile. Bhuel, b'fhéidir go mbeadh daoine ag rá go bhféadfaí cárta dubh a bhronnadh ansan. Ní cor láimhe amach is amach ach cinnte deineadh teangabháil lena chois ansan Stephen McBrearty istigh in áit Eoin McHugh. An-obair déanta ag Eoin McHugh inniu, níor stop sé ar chor ar bith, sin a stíl imeartha féin. Ritheann sé ó thús go deireadh an chluiche agus an-iarracht curtha isteach aige thar 62 bomaite anseo agus cosa nua le Stephen McBrearty agus tá scór i Stephen. Má tá siad ábalta é a fháil ar an liathróid san áit cheart, beidh siad ábalta é a scóráil gan dabht. Buailte leis an gcliathán. Faighte anseo aige Michael Murphy. Fós ag iarraidh bearna a bhaint amach anseo Thompson thar n-ais go dtí Murphy anseo. Tugtha fé scór isteach i mbéal an bháide agus tá Cluxton ag teacht agus tá sé buaite istigh aige McFadden a shamhlóinn. Martin O'Reilly. Curtha siar go cliste chomh fada le Eamon Doherty aige siúd. Isteach anseo bhí mísheans ansan le Dún na nGall cinnte ach Murphy arís. 5 mhéadar is 40 ón gcúl. McGlynn ag teacht treo amháin ach é gafa chomh fada anseo anois le Stephen McBrearty. Jason McGee chomh fada le McBrearty arís agus tá McFadden agus a airde ag cruthú roinnt deacrachtaí istigh do Bhleá Cliath. Ach an liathróid fós ar an dtalamh agus faighte anseo ach imithe amach thairis an dtaobhlíne is dóigh liom. Agus nuair a thit sé isteach ins an chearnóg anseo, rinne Hugh McFadden go hiontach ansin, tháinig Cluxton amach air, fuair sé greim air ach ní raibh an tacaíocht san áit cheart agus bhí an seans ar shiúl. Seo chugainn McBrearty arís. Siar anseo chomh fada le Jason McGee. Dún na nGall anois agus ag iarraidh dhá acu le scór ach b'fhéidir go mbeidís ag brath ar na pointí ach seo chugainn McHugh, an guaille íslithe aige siúd, isteach i lár slí go dtí Ward. Beidh cuimhne go deo aige siúd ar an seans a chuir sé amú níos túisce ach tá seans anois acu ar aghaidh an chúil, an-ruathar ar fad agus tá fuílleach ama acu. Yeah, cliste ansin ó Dhún na nGall. D'ardaigh siad an luas agus ghair siad isteach agus Eoghan Bán fuair siad Eoghan Bán ar an liathróid agus tá sé feiceálach go leor, go háirithe sa dara leath Eoghan Bán agus é ag briseadh amach agus gan aon amhras ar bith bhí an chalaois déanta air agus seo ceann measartha simplí le cur thar an trasnán a fhágann cúilín eadarthu arís a Bhriain. Suimiúil go raibh sé Thompson a thóg aige lena chiotóg. Fuair sé ceann sa chéad leath ó chic saor, an-cheann ar fad, ach caithfidh sé an ceann seo a dh'fháil agus ansan beidh sé ina chogadh dearg as san go deireadh a shamhlófá agus é seolta thairis an trasnán aige. Agus am go fóill ag Dún na nGall, 5 bomaite le dhul, a Bhriain. Ní bheadh fhios agat go bhfiad am cúitimh a bheas ann fosta. Thiocfadh le b'fhéidir 8 nó 9 mbomaite a bheith ann go fóill. So, ag an phointe seo caithfidh na cinnirí seasamh suas, a leithéid de Murphy, a leithéid de McGlynn, iad a fháil ar an liathróid agus deis eile a chruthú b'fhéidir. Seo chugainn Bleá Cliath arís má tá. Fenton ag dáileadh pas coise eile chomh fada le Ciarán Kilkenny. Anois, teanntaithe sa chúinne, gafa siar má tá. John Small. Eric Lowndes ar an dtaobh seo den bpáirc ag feitheamh le pas. Dún na nGall ag iarraidh iad a chur isteach sa chúinne ach McMenamin buailte isteach anso agus Dean Rock ag teacht anois siar anso go dtí Lowndes. Cé a thógfaidh an fhreagracht anois tabhairt fén scór? Nó an mbeidh siad sásta am a mheilt b'fhéidir tabhairt fé scór ar deireadh thiar? Seo chugainn anois an deis Darren Daly buailte aige ach curtha ar dheis agus ar fóraoil. Arís eile fágann sé sin am do Dhún na nGall. Beidh siad ábalta, bhuel, beidh siad ábalta i bhfad níos mó ná aon deis amháin a chruthú ach ag an am céanna caithfidh siad an fear ceart a fháil ar an liathróid. Tá daoine tar éis imirt go maith do Rory Gallagher agus do Jim Gavin. Mark, cúpla duine atá tar éis dul i bhfeidhm ort? Á, gan dabht, go háirithe Dún na nGall, caithfidh mé a rá. I lár páirce, Jason McGee agus Ciarán Thompson. Cúpla cúilín faighte ag Thompson, cúl is cúilín faighte ag Jason McGee, an-rath oibre ag Ryan McHugh, Eoin McHugh agus an fear é féin, Murphy fosta. Maidir le Baile Átha Cliath, bhí Fenton an-fheiceálach ar fad. Fuair Ciarán Kilkenny cuid mhór den liathróid fosta so tá raon amuigh ansin agus níl an cluiche seo thart go fóill. Ní bheidh fhios againn go dtí, b'fhéidir, an fheadóg deiridh cé a bhaineas. Marc maith tógtha aige Michael Murphy agus níl Keelan Ward ró-bhuíoch ansan gur bhuail, go bhfuair sé an pheil is dóigh liom an turas san ach d'éirigh leis cic saor a ghnóthú agus Philly McMahon anois mar chosantóir. Tá beirt le cois aige Bleá Cliath ansan thiar. Mar sin Dún na nGall dulta amach i dtreo Phaddy McGrath, fear Ard an Rátha anois agus an slua á ghríosadh a d'iarraidh iad a thiomáint chun tosaigh. McBrearty anois, fear a bhfuil gearradh ann trasna anso, Keelan Ward agus Ward agus Eoin Bán Gallagher i bhfad níos feiceálaí ar an ionsaí sa tarna leath. Neart maith aige McBrearty, John Small á fhéach anois agus Dean Rock ansan agus an réiteoir ag ligint le cúrsaí agus Bleá Cliath, tá seisear acu i dteannta a chéile ar an ionsaí anso. Jason Whelan, isteach go dtí Michael Darragh Macauley agus deineadh canaois air siúd amuigh agus is amuigh a thógfar an chic saor is dóigh liom agus tá 2 neomat le dul. Ciarán Kilkenny ag ullmhú ach tá an réiteoir fós i mbun a chúraim anseo. Tá sé chun labhairt le Keelan Ward is dóigh liom agus am á mheilt ach tá den tuairim go mb'fhéidir go gcuirfí beagán leis. Ach Kilkenny mar sin sin cárta buí bronnta ar Keelan Ward ansan. Ciarán Kilkenny anois ábhar rófhada amach do Dean Rock is dócha agus caithfidh an chosaint agus na cosantóirí a bheith teann anseo anois. B'fhéidir gur siar a raghadh Ciarán Kilkenny chun an imirt a chur sa tsiúl arís. Agus tá ionadaí eile á thabhairt isteach aige Jim Gavin anseo, Emmet Ó Conaola in áit Darren Daly. Mar sin tá breis is neomat caite leis na gníomhaíochtaí áirithe sin. Brian Fenton amach anseo go dtí McMenamin. Paddy McGrath a d'iarraidh é a choimeád amuigh. Ciarán Kilkenny. Stuama i seilbh na peile amach anseo go dtí Michael Darragh Macauley. Siar arís agus faighte anseo anois aige Emmet Ó Conaola. Leathneomat ach cinnte beidh, shamhlófá, 2 neomat ar a laghad le cur le cúrsaí. Niall Scully. A chúl san is dócha an scór is cinniúnaí do Bhleá Cliath tráthnóna gan acu ach 1-8, cuimhin nach raibh acu ach 0-10 an lá deireanach i gcoinne Thír Eoghain ach léiríonn sé a dheacra agus a bhí sé b'fhéidir le coinníollacha agus gan dabht dea-imirt. Dhún na nGall anseo ach caithfidh Dún na nGall an liathróid a bhuachaint thar n-ais. N'fheadar an eol dóibh ach tá 4 neomat fógartha am cúitimh gortaithe. Ach Bleá Cliath oilte go maith ar sheilbh a choimeád. Michael Fitzsimons ag teacht anois. Caithfidh Dún na nGall teacht amach agus brú a chur thiar orthu. Scully. Buailte chun cinn agus Keelan Ward. An pheil gafa isteach os a chionn ach tá deis anseo acu agus tá sé buaite thar n-ais ag Dún na nGall anois ag iarraidh briseadh amach agus calaois géillte aige Bleá Cliath agus gan aon mhoill orthu Stephen McBrearty ag roinnt amach. Seo chugainn anois Doherty is dóigh liom ar an ionsaí, guala tógtha aige agus tá McBrearty an-bhreabhsach ó tháinig sé isteach. Michael Murphy, fág fúmsa é a deir an fear mór, isteach go dtí McBrearty, pointe ag teastáil. Fós acu agus tá cic saor isteach meallta ansan aige Eamon Doherty. Agus seo seans anois do Dhún na nGall. Á, leithéid de chríoch ansin ag an gcliath seo a bhíonn, má fheiceann muid arís é, tagann siad isteach ar Doherty agus é ag coinneáil an liathróid a choinneáil, bhuel, bhí sé sin, bhuel, an-bhog ar fad ach arís eile tá an oiread sin iarrachta curtha isteach ag Dhún na nGall. Má théann an ceann seo thar an trasnán, is dóigh liom féin go mbeadh gach duine sásta leis an chomhscór. Tá obair na gcapall déanta acu ar fad thar an 70 bomaite, nó an 4 bhomaite 70 mar a bheas sé. Chomh maith le Baile Átha Cliath, d'imir siad thar barr ar fad, ach an ceannaire é féin, Michael Murphy, b'fhéidir an fear ceart ar an liathróid. Tá sé tuirseach traochta, ach an mbeidh sé ábalta an liathróid a thomhas thar an trasnán? Gheobhaidh muid amach roimh i bhfad, a Bhriain. Anois, ana-thábhachtach, gan dabht, ach níl fear is fearr ná é ina bhun. Buailte isteach aige go hálainn ar fad. Fág fé, a bhuachaill. Ah, díreach é, a Bhriain, an fear ceart ar an liathróid. Tá sé ábalta an cic sin a thomhas, é a chur thar an trasnán, iad a chur ar comhscór agus arís am go fóill le dul, cúpla bomaite le dul agus b'fhéidir deis chun an cluiche seo a bhaint ag Dún na nGall nó ag Baile Átha Cliath go fóill. Faighte anseo aige Fenton i lár na páirce arís, buailte lena chois ach tá sé imithe sa bhfraoch air nó Martin O'Reilly, ba cheart go mbeadh sé faighte aige agus tá calaois braite aige Ciarán Brannigan a bhí i bhfad siar ón imirt ansan mar Fenton a bhuail isteach é mar sin níl deireadh déanta go fóill. Na pointí sraithe seo tá fonn ar Bhleá Cliath an dá cheann a thabhairt leo seachas ceann a dh'fhágaint ina ndiaidh agus Fenton buailte isteach aige siúd, Scully titithe chun talún agus an t-ádh leis b'fhéidir ach tá sé caillte agus ardaithe leis aige Ryan McHugh. Faire an clog, tá neomat le dul. McHugh ag lorg tacaíochta. Chomh fada le Keelan Ward anois, ach canathaobh gur siar atá siad ag dul? Eamon McGee. Ara, Eamon, tá Eamon éirithe as, níl McGee. Amach anseo, McBrearty. Hugh McFadden. Eoin Bán Gallagher go maith ag dul chun cinn ach seo chugainn anois Doherty. Caithfidh siad a bheith thar a bheith cruinn leis na pasanna a bhfuil sé in ann do Bhleá Cliath an cluiche a chailliúint. Tá ceann is 30 curtha díobh acu. gan aon cheann a chailliúint idir chraobh agus shraith. Frank McGlynn, gaisce déanta ag McGlynn chomh maith tráthnóna. Tá bearna beag oscailte roimis ach McFadden, Darach O'Connor anois chomh fada le McBrearty, caithfidh Bleá Cliath gan cic saor a ghéilleadh. McGrath chomh fada anseo anois le Martin O'Reilly. Dráma siar amach go heireaball an slua ar an mbarraicín anois aige seo Murphy siar chomh fada le Keelan Ward ach tá an fheadóg séidte díreach 4 neomat, soicind nó dhó le dul ach sé seo atá roghnaithe agat Mark mar laoch. Ah, bhí sé ciúin go leor sa chéad leath, a Bhriain, ach a leithéid de cheannasaíocht ó Michael Murphy, go háirithe leis an chic deireanach ag an soicind deireanach ach fuair sé ar an liathróid cuid mhór sa darna leath. D'imir Brian Fenton go hiontach do Bhaile Átha Cliath, imreoirí eile ar nós Ciarán Thompson, Jason McGee do Dhún na nGall ach le Jim Gavin agus Rory Kelleher, is dóigh liom féin go mbeidh an bheirt acu breá sásta. Jim Gavin sásta go bhfuair a fhoireann scrúdú ceart agus Rory Gallagher sásta an taifead sin a choinneáilt anseo i mBealach Féich ach a leithéid de chluiche, d'oscail sé suas go hiontach maith sa darna leath, a Bhriain, agus comhscór tuillte ag an dá fhoireann is dóiche. Sea, nuair a bheadh 3 cinn de phointí ag Dún na nGall sa tarna leath, cúl agus 3 cinn ag Bleá Cliath ach bhí an comhrac i bhfad Éireann níos fearr sa tarna leath agus bí deimhneach go mbeidh Dún na nGall sásta go maith. Cuimhnigh ar na daoine go léir atá imithe ar chúis na bhformhór éirithe as gan dabht ach Jim Gavin sásta ná fuil aon chluiche caillte fós. Jim Gavin, abair, tá iarracht dochreidte déanta aige siúd as 39 cluiche sraithe anois féna chúram, níl ach 5 cinn ar fad caillte aige siúd agus McGee, bhain sé siúd taitneamh beag cinnte as an gcomhrac tráthnóna. Bhaineamar ar fad, go deimhin fhéinig, agus tá sé críochnaithe cothrom i mBealach Féich, 2-5 ag Dún na nGall, 1-8 ag Bleá Cliath.